sangat buruk dan tanggal 13 Agustus 2023 ya, kemarin indeks kualitas udara di DKI Jakarta di angka 156 dengan keterangan tidak sehat. Memang terdapat beberapa faktor yang menyebabkan situasi ini, antara lain kemarau panjang selama 3 bulan terakhir yang menyebabkan peningkatan konsentrasi polutan tinggi, serta pembuangan emisi dari transportasi dan juga aktivitas industri di Jabodetabek, terutama yang menggunakan batu bara di sektor industri manufaktur. Kualitas udara di DKI Jakarta kini kian memburuk. Akibat kondisi ini, Presiden Joko Widodo mengalami batuk selama 4 minggu. Menurut Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno, Jokowi meminta jajarannya mengambil langkah konkret untuk menangani polusi udara di DKI Jakarta. Hal itu disampaikan Sandiaga Uno seusai rapat terbatas di Istana Kepresidenan pada Senin 14 Agustus 2023. Dikatakannya kepala negara meminta waktu seminggu untuk mengatasi polusi udara. Sandiaga mengatakan Presiden Jokowi sudah mengalami batuk selama 4 minggu. Menurut dokter, ada kontribusi buruknya kualitas udara sehingga menyebabkan Presiden Jokowi mengalami batuk. Hal ini diduga karena musim kemarau hingga aktivitas industri di ibu kota. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.